Dans le vieil Antibes, Christophe Didion lève le rideau de fer de son magasin. Il se prépare à ouvrir de nouveau. Mais cette reprise résonne pour lui comme le début d'une nouvelle vie. Sur son visage, la marque d'un terrible accident survenu dans son atelier juste avant le confinement. J'étais en train de disquer et quand le disque a accroché dans une planche de bois, il s'est sectionné en 2 morceaux. La première partie est revenue dans ma tête. Et là, quand l'instinct de survie a fait que j'ai pris et que j'ai vu cette chose dans ma tête. Et qu'est-ce que j'ai fait? J'ai fait 1, 2, 3 et je l'ai arraché. Et d'un coup, le sang est venu, je me suis raccroché le visage et je suis descendu au bord de la route pour crier au secours, quoi. Malheureusement, je ne pouvais pas trop parler parce que j'avais le visage coupé en 2. Voici son visage après l'opération. La plaie avait une profondeur de 7 cm. Cette reconstruction, il la doit au courage d'un jeune chirurgien intervenu contre la vie de ses confrères. Depuis, un élan de solidarité s'est créé, comme à la Colle-sur-Loup où il est domicilié. L'histoire partagée sur les réseaux sociaux a ému les habitants. J'avais des personnes qui m'appelaient parce qu'ils voyaient que je mettais des nouvelles, parce que je discutais avec Christophe via Messenger pour avoir de ses nouvelles, tant qu'on pouvait parler avec lui comme ça, jusqu'au moment où il a été hospitalisé, on n'arrivait plus à avoir de contact. Et je pense que la solidarité a été belle et importante, mais il faut continuer. Car la mâchoire de Christophe Didion est toujours cassée, son palais coupé en 2 et toutes ses dents déchaussées. Les opérations à réaliser sont encore nombreuses. Ça me touche énormément de voir qu'il y a eu beaucoup de personnes qui m'ont donné des dons, qui ont fait beaucoup de choses pour moi, des messages. Ça me touche beaucoup. Et voilà, je peux pas dire. Pour lui, tout a changé, sauf sa boutique, ses objets chinés ou ceux qu'il a fabriqués. Avec le déconfinement, il va pouvoir retrouver un peu de sa vie d'avant.